Halo YouTubers, di video kali ini saya akan menunjukkan bagaimana memasang RAM tambahan dan SSD tambahan di laptop Lenovo IdeaPad 320. Pertama, saya tunjukkan dulu berapa baut yang perlu kita longgarkan untuk membuka cover belakang, cover bawahnya. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 baut yang perlu kita longgarkan. Ini proses pembukaannya, pelonggaran baut maksud saya. Setelah itu kita lakukan pencungkilan covernya. Nah, ini kita congkel covernya menggunakan plastic prying tool. Nah, saya agak kesulitan di bagian ini karena ternyata ada bagian yang sudah patah sebelumnya. Jadi saya cabut dulu optical drive-nya. Padahal itu sebenarnya membantu ya sebagai tumpuan untuk membuka, untuk mencongkel itu. Tapi ya apa boleh buat, saya tarik dulu. Saya keluarkan dulu optical drive-nya untuk kemudian saya congkel lagi bagian lainnya sampai keseluruhan keliling dari cover bawah itu terbuka. Nah, akhirnya sudah terbuka. Nah, ini sudah sekelilingnya terbuka. Lalu kita angkat cover bawah. Sudah terbuka. Selanjutnya kita bersihkan dengan blower. Di sini saya menggunakan blower Opolar yang tiupannya cukup kuat tapi cukup lembut, tidak menghancurkan komponen-komponen. Itu adalah RAM yang akan saya tambahkan, lalu SSD 256GB. Dan ini adalah caddy. Dudukan untuk SSD akan ditempatkan di bagian yang bekas tadi optical drive. Sekarang kita pasang RAM. RAM ini saya tambahkan 8GB. Hanya ada satu slot RAM tambahan. Standarnya Lenovo IdeaPad 320 yang saya tangani ini mempunyai RAM 4GB. RAM tempel, jadi nanti totalnya RAM-nya jadi 12GB. Selanjutnya kita pasang SSD 2,5 inch di bracket caddy, namanya SSD caddy. Pemasangannya seperti ini. Hati-hati saat memasang, pastikan dudukannya pas. Lalu kita baut di bawahnya. Kalau bisa 4, pasang 4-4-nya, tapi cukup 2 bersilangan. Lalu kita pindahkan juga besi pengait caddy itu ke bodi laptop. Kita baut yang benar, yang baik, yang kencang. Sudah, selanjutnya kita pindahkan cover depan dari optical drive yang aslinya ke bracket supaya nanti penampilan laptopnya sama seperti seolah-olah ada optical drive-nya. Kita pasang covernya.
Ya, sudah berhasil. Lalu saya coba masukkan ke dalam bodi laptop. Untuk memastikan posisinya sudah pas semua. Port SATA dan power, lalu baut kaitannya tuh. Nah, yang ini kaitannya sudah sesuai posisinya dengan lubang baut di bodi laptop. Nah, ini agak kesulitan saya sedikit ya, sedikit diangkat, nah baru bisa masuk. Oke, sudah pas, posisinya sudah bagus. Nah, nanti pada saat pemasangan cover, caddy ini perlu dikeluarkan dulu supaya pemasangan covernya bisa lancar. Sudah terpasang ya RAM, SSD, dan hard disk ini tetap berada di tempatnya, tidak dicabut sama sekali. Cover akan kita pasang, cabut dulu SSD caddy, kita pasang covernya, dan kita kencangkan lagi kait-kaitnya, pilihnya sampai seperti semula. Kita pasang SSD, lalu nah sudah bagus ya, posisinya sudah pas. Lalu kita baut, kita kencangkan 13 baut tadi, kembali seperti semula. Setelah nanti selesai pemasangan ke-13 baut, selesai sudah proses penambahan RAM dan SSD di laptop Lenovo IdeaPad 320. Jika kalian suka dan mendapatkan manfaat dari video ini, silakan klik like, share, comment, and subscribe. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya.